Ta asina cu awe nochi nos tin nos fundraising anual, e Teleton, unda cu nos tin nos celebridadesnan ta haciendo yamada na donatorsnan pa haci un donacion na YMCA Aruba. Mirando e reaccionnan positivo cu nos ta hañando e dianan aki, nos ta sperando pa un recorda un fondo di 100,000 florin. Well, esaki ta nos di 5 aña cu nos ta organisa y atrobe nos ta hañando hopi bon reaccion di e comunidad di Aruba. YMCA tin 58 aña di existencia y YMCA ta ofrece diferente programanan pa diferente categoria di edad. Nos tin programanan pa mucha, pa hobennan y tambe pa grandinan. Nos tin tambe hopi programa pa sport, nos tin nos famoso basketball, nos tin dos team di basketball, tambe nos tin nos teamnan di volleyball, cu ta hopi activo. Si, awe nos ta na YMCA Dakota pa un teleton, un fundraising telefoonton eigenlijk, phone banking, na unda cu diferente persona conoci den nos comunidad ta apoyando un organisacion cu ta traha hopi aña caba na beneficio di nos comunidad, specificamente pa nos hobennan, muchanan, vooral aki na Dakota, den bario di Dakota, pero na San Nicolas tambe. Siguramente nos, como Minister di Asuntonan Social, Hubentud, nos ta sigur apoya e tipo di iniciativanan na unda e fundacionnan mes ta haci esfuerso pa yega na cierto fondonan y pa tal motibo nos a bin yuda tambe, bin haci poco yamada y un biaha mas sigur den nomber di YMCA nos kier gradici tur esnan cu a apoya e evento aki door di haci tur e yamadanan y voornamelijk tur esnan cu ta haci donacion na comercio, cu semper ta esnan cu ta cumpli cu e yamado aki. Nos kier gradici tur esnan cu a ta responde positivamente y siguramente pabien un biaha mas na YMCA y contento cu nan ta haciendo e trabounan grandi cu nan ta haciendo den nos comunidad riba area di deporte, riba area social, opvang di muchanan, pero diferente otro proyectonan cu e stichting aki ta bezig cu ne. Vandaag is een bijzondere dag voor de YMCA, want elk jaar, één keer per jaar, hebben wij een hele grote inhaalactie, een verzamelactie om fondsen te werven, om het voortbestaan van de YMCA te verzekeren. De YMCA heeft een centrum in Sint Nicolaas en een centrum hier in Dakota. En elke dag dan hebben wij in de namiddag zo'n kleine 200 kinderen die hier na de schoolse opvang komen doen. En s'avonds is volop activiteit met basketbal, volleybal, mini-basketbal enzovoorts enzovoorts. En natuurlijk, dat kost allemaal geld. En dat is de reden waarom dat we vandaag bezig zijn om ervoor te zorgen dat de YMCA kan blijven voortbestaan.